dźwignij ciasio, tam postał boż, prawi mąż. I teraz z nami zdróżbą naszą, po weselia z nam Antoś. 3 minuty wolnych Przyjatel, pójdź z nami, gremą i tancowince pi. Tam na kriczku subcie chciaka, ciepsla boi ma przywit. Ta kaplica u słońcu se zmeklia. Ile ja je dobra kaplica, oczka naszego. Zgubili franci, bawi nas bawi świeczką blask. Tam bliski są dziewczata nas. Przyjatel, pójdź z nami, gremą i tancowince pi. Tam na kriczku subcie chciaka, ciepsla boi ma przywit. Przyjatel glejkach zna, ta kaplica u słońcu se zmeklia. Ile jo je dobra kaplica, oczka naszego. Zgubili franci, bawi nas bawi świeczką blask. Na podtamnicki są dzieciaka nas. Zalma! Żadną chcesz gry! Pravijo, da živijo na velikih nogah, ne? In da bo to šlo pri njih še lažje. Dajmo to ime, dajmo. Lahko dela večje korake, gospodična, sugerirati sodniki, prav je tako. Samo da ne bo potem kakšnih špas, ne? Ne bo, pravno. Tako. Res je, ne? Dobar namik je bil. Enkratno. Še kjer, čak se grem še jaz. Prazdnik slaví.